Tapè nèka ta' langkong, Bu, ta' langkong, ghi, Bu, ghi. Kaulâ matora ka sèra bhâi, hargai YouTuber. YouTuber nèka sè madâpa' pidatona ghulâ sampè' dâpa' ka Jember, ka Kalimantan. Congo', ghuru, è dâlem, è bâbâ, komentar, NTB hadir. Bali hadir. Sèngko' tako' congo', cor. Korea hadir. Insyaallah, can ko'. Masa Korea hadir, can ko'. Ya, Korea hadir. Karena memang ghulâ curiga, Korea hadir itu, mangkèn nèka ri'-bâri'na bâdâ orèng ka compo', komunitas pekerja Korea dari Bangkalan ngonjhâng ghulâ. Oh, berarti bhender, can ghulâ. Mon enggak, asal ghulâ ta' patè parcajâ, Korea hadir. Ah, Korea ngèdingngaghi bân ta' Madhurâ, can. Mon Arab hadir, ghulâ parcajâ. Malaysia hadir, ghulâ parcajâ. Korea hadir. Ya, ternyata pajhât rèng Madhurâ dâpa' mandhem. Dhâddhi, bâdâ komunitas pekerja Madura, ka'dinto sè bâdâ neng Korea, nangghâ' pangajiân è Bangkalan ngonjhâng ghulâ. Oh, rowa sè Korea hadir, sè Korea rowa. Nah, nèka mangkèn, tèngghâl nèka. Bân nèka anu polè, Bu. Kanèserrè, Bu. Bânnya' ta' èkendhâi mattowana asalla. Dhâddhi mangkèn ajhâk dhâddhi YouTuber èkasayang bân mattowana. Andi' lako tang manto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, kong-langkong Ketua Ta'mir Masjid Baitur Rahmah, salèrana sè molja Kiai Syamsul beserta majelis keluarga. Sè abdhina amolja'aghi segenap panitia penyelenggara malam peringatan Isra wal Mi'raj Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diprakarsai oleh segenap pengurus ta'mir Masjid Baitur Rahmah. Sè abdhina jhughâ amolja'aghi kepala dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ anggota Jam'iyah Hadrah Nurul Fatah PP An-Nuqayyah Lubangsa, sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan malem arè samangkèn diperkenankan oleh Allah untuk bersama melaksanakan satu kegiatan rutin tahunan, èngghi ka'dinto Pekan Rajabiyah. Sè ka'dimma kaulâ ajunan mènabi pas bulân Rajab, ka'dinto pastè mabâdâ acara peringatan perjalanan suci Ghustè Kanjeng Nabi, yang termaktub dalam Isra dan Mi'raj. Malar moghâ rajâ'â manfaat. Malar moghâ rajâ'â barokah. Coma, ghi' bhuru dân ghulâ èpakon 3 jhâm. Dân ghulâ èstona sakè'. Dân ghulâ ghellâ' panas sampè' mangkèn ka'dinto, sampè' nyango tisu dhibi'. Panas, artèna patot ta' hadir dân ghulâ karna cè' sakè', cè' panas dân ghulâ. Dhâddhi coma dân ghulâ niyat alaksana'aghin pa-ponapa sè ampon dhâddhi kajembhârân bân pakonan dhâri tuan rumah, maka dân kaulâ ka'dinto hadir dhâggi' samampuna walaupun ta' sampè' 3 jhâm. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghin. Peringatan Isra Mi'raj ka'dinto, Bapak, Ibu, ampon masyhur bertahun-tahun. Kaulâ ajunan ampon onèng salama abâ' ka'dinto odi', istilah Isra Mi'raj ka'dinto ampon dikenal oleh kita. Coma mungkin sebagai pendahuluan, dân kaulâ bhâdhi mator ka ajunan bahwa Isra Mi'raj ka'dinto sebenarnya substansinya ka'dinto, makna hakikatnya itu apa. Para rabu, è dhunnya ka'dinto bâdâ sè zahir, bâdâ sè ghaib. Saya ulangi polè. È dhunnya ka'dinto bâdâ sè zahir, bâdâ sè ghaib. Sè ghaib ka'dinto sè ta' peddhâng di antara kita, ka'dinto bânnya'. Bâdâ jin, bâdâ malaèkat. Mabuk-lubuk, nah. Corongan. Mon kèrana ganggu, patè saos. Malaèkat ka'dinto para rabu sampè' Ghustè Kanjeng Nabi memberikan informasi. "Lau ta'lamuna ma a'lam, la dhahiktum qalila wa la bakaitum katsira." Andaikan kalian itu tahu apa yang aku tahu. Jhâ' sakènga bahasa dhâsarra. Andaikan kamu itu melihat apa yang aku lihat, maka bâ'na jârèya bhâkal bânnya'an nangèssa tèmbhâng aghellâ'na. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto memberikan kabar, mènabi ta' kalèp, Pak. Dalam setiap satu kali jengkalan apa dua jengkal jeneng nga' nèka. Ka'dinto nèng è bhumina Allah bâdâ malaèkat yang bersujud. Dhâddhi ka'dinto atompo' malaèkat asujud ka Allah è bhumina Allah. Mon pas ghulâ bân sampèyan bâ ngatao'è, ta' kèra bisa kalowar. Ajhâlâna dâ' remma mon bân-sabbhân dhukèlan bâdâ orèng, bâdâ malaèkat sè asujud. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto samangkèn ka'dinto ènthèng. Kaulâ bân panjhennengngan merasa tidak apa-apa, tidak ada apa-apa. Karena dhân kaulâ bân panjhennengngan tidak pernah melihat apa yang Nabi lihat. Pernah suatu ketika Nabi ka'dinto alomampa è pèngghir kobhurân. Kanjeng Nabi adhâbu, "Arè bâdâ duwâ' kobhurân èpokpok sè bân malaèkat parpan-rasaran." Ponapa ka'dinto? Aponapa? Arèya wa ma yu'adzabani fi kabirin. Arèya ta' èsèksa ghârâ-ghârâ dhusa rajâ. Amma ahaduhuma fakana yamshi 'alan namimah. Arèya sè partama, arèya sè èsèksa rèya ghârâ-ghârâ molaè lambâ' ghi' odi'na arèya lebur du-ngaduwân orèng. Wa ammal akharu fakana la yastanzihu minal baul. Sè sèttongnga rèya ta' toman ngastètè dâlem urusan tès-salètèsna kemmè. Istilah dhân ghulâ, akemmè maèn salètè'an. Dhâddhi, ngètek nèng bâk ka mobil, akemmè manjheng salètè'. Tanang ka'dinto para rabu ghi' abut-calibbut dhâri najis, entar ka bârung, ngakan. Jadi, tidak sederhana mèra' ghun salètè'an, tapi berpindahnya dari satu najis, dari najis dari satu tempat ke tempat yang lain. Ka'dinto ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhiyâ sèksa yang begitu dahsyat. Sèksa dhâri ponapa, ka'dinto? Malaèkat Mungkar Nakir nèka, Bapak, Ibu, andi' pettèl metroko. Nèka ta' osa pentongaghi ka ghunong. Èseddhingaghi, èsabâ' lebbur. Ancor, lo. Napa polè pagghun kacèthagghâ Muslim? Napa polè pagghun kennèng sampèyan? Bu' lembu' kadhâng nèka. Lembu', Pak. Èngghi napa bhunten? Yâ, kèng pangarep dhâr salamet kabbhi. Sè hadir malar moghâ salamet. Pon, kita lanjut. Ka'dinto, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Sè dhahir, ka'dinto kita lihat sudah. Yang gaib tidak kita lihat. Ternyata perjalanan Nabi Muhammad juga dibagi menjadi dua. Bâdâ sè dhahir, bâdâ sè ghaib. Sè dhahir nèka nyamana Isra, sè ghaib nèka namanya Mi'raj. Mangkana ta' nèng bâlik nèka. Acara Mi'raj Isra. Dhâddhi, nèka acarana pagghun Isra Mi'raj. Mon dâlem Al-Qur'an masa' bâdâ Isra Mi'raj? Istilah Isra Mi'raj bâdâ nèng dâlem Al-Qur'an? Tadâ'. Yâ, pèra' ghun bâdâ nèng ayat, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir." Sadaqallahul azim. Ghun ghini, ayat tentang Mi'raj nèka di surat yang lain. Kemudian yang memberikan istilah Isra Mi'raj nèka ulama. Merujuk kepada perjalanan Ghustè Kanjeng Nabi. Aponapa Mi'raj Isra? Isra ka'dinto èpangadâ', Mi'raj ka'dinto ma' èpabudi. Mon pas Mi'raj èpakadâ', perjalanan sè ghaib èpakadâ', pas kemudian Isra ka'dinto èpabudi, orèng ta' kèra parcajâ kabbhi. Kèng mon Isra èpakadâ', sè dhahir papaddhâng ghâllu, pas buru sè ghaib, apa yang diinformasikan sareng Kanjeng Nabi sè ghaib, buru èparcajâ. Karena ternyata memang sè èdhâbuwâghi dhâri Isra ka'dinto ternyata nyata. Buktèna sanèka. Dhâbuna Nabi, "Engko' rèya perjalanan dhâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Arèya engko' tatemmo bân rombongan. Rombonganna rèya jumlana sakèyan. Arèya nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya. Sifatta nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya." Ternyata bâk bit-abidhân rombongan nèka dâpa' ka Masjidil Aqsa. Oh, ma' cè' rammèna budi. Rammèyan bân essona, yu. Hah? Orèng dulu. Ma' ngètèk ghulâ. Bâdâ sowara dâ' orèng. Cè' rammèna ghaib dâ' iyâ. Apa ta' ghaib langsung dâteng ghaib. Iki. Apa ta' ghaib langsung dâteng ghaib. Pon. Bu, jhâ' mè-rammè kor, Bu. Bân, Bu. Wa' dessa, wa. Dhâddhi, ka'dinto para rabu, ternyata rombongan nèka dâpa' ongghu. Sulit terbantahkan apa yang diinformasikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terbantahkan. Dâ' remma iyâ sè ta' parcajâ ka Muhammad. Jhâ' iyâ rombongan sè informasi bân Muhammad bâdâ ongghu, yâ. Pas ternyata Muhammad rè ma' cè' taona ka Baitul Maqdis. Jhâ' Muhammad rè rèng Mekkah ma' cè' taona ka Palestina. Padahal Nabi Muhammad ta' tao la ka Palestina. Bân Nabi Muhammad menyatakan, "È Palestina rè bâdâ riyâ'na, labâng è dinna', labâng è dinna', labâng è dinna', rèko abhâjâng è dinna', abhâjâng è dinna', abhâjâng è dinna'." Bhender kabbhi. Dhâddhi orèng mangoca', "Rèpot ta' parcajâ ka Muhammad." Ah, bhender kabbhi. Dhi-budhina la akèkèp colon orèng sè ta' parcajâ, akèkèp, Pak. Sret, padâ bân orèng è lakban, lakban, sret. La ta' bisa. Ongghâ Nabi Muhammad. La ngètong, la ngèduwâ', la ngètello', empa', lèma', ennem, pètto', Sidratal Muntaha. Lagi? Rafraf mustawa, pas marè ka'dinto tapangghi bân Allah. Oke, sampon tapangghi ka'dinto mara rabu diinformasikan oleh Nabi Muhammad. Engko' è langngè' pertama tatemmo bân Nabi rèya, langngè' kedua tatemmo bân Nabi rèya, langngè' tello' bân Nabi rèya. Engko' di attas rèya engko' tapangghi bân apa sowarghâ, naraka, sapa sè maso' naraka, sapa sè maso' ka sowarghâ, engko' èpapeddhâng. Nèka kabbhi sè padâ bânnè palakban, Guru. Rèpot la, mon ngoca' lècèk Muhammad, iyâ la bhendher kabbhi. Dhâddhi dâ' remma, yâ? Yâ berarti makè sè ongghâ ka langngè' pertama, kedua, ketiga, empat, lima, enam, tujuh, aro bhendher berarti. Paham? Mon pas langsung langngè' tung, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto' sè èkabhârrâghi. Dâri Masjidil Haram ka Baitul Maqdis ta' èkabhârrâghi. Ta' kèra parcajâ, bân. Tapi ketika dibuktikan yang zahir dulu, maka kemudian berbicara dengan yang gaib, sè zahir ternyata sulit terbantahkan, maka yang gaib juga tenoro' èparcajâ kèya. Jelas, ghi? Karena mohon maaf, Pak. Mon urusan sè dhâng ta' peddhâng ka mata, jhâ' dhâng papeddhâng ka mata, malè ta' èsangghu ghilâ. Jelas, ghi? Oke. Kaulâ mator ka empèyan. È Kandangan ojhân. Empèyan nompa' sepeda motor. Pas empèyan ngangghuy jas hujan. È Prenduan ta' ojhân. Empèyan sengka sè mokka'. Èangghuy jas hujan sampè' ka Prenduan. Dâri Prenduan terros ka Tentenan, terros ka bârâ' sampè' dâpa' ka Blumbungan, adâ' ojhân, panas. Kèng empèyan pagghun ngangghuy jas hujan. Dâ' remma bhânten orèng. Arè bânnè urusan gaib, la. Bhender? Pas ngoca', "Ta' bârâs." Jelas, ghi? Mangkana empèyan mon tapangghi bân rèng ta' bârâs, jhâ' pas langsung vonis jârèya sala. Karena yang apa mereka lihat, tidak kita lihat. Enga' bapa' ghi' ghuru. Ghuru pas toju' bhâreng ghulâ, kan bi' ghulâ èladhinin. Karena apa yang dia lihat, saya ndak bisa melihat. Jadi beliau itu bicara begini, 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 bânnè ghun konsul, bânnè ghun riya'na. Tapi ada yang dia lihat, tapi tidak bisa saya lihat. Mangkana empèyan mon tatemmo ghulâ apidato, congo' neng YouTube, YouTube. Pastè bâdâ rèng nga' kassa'. Ghulâ ghi' buru pangajiân è compo', è Blumbungan. È compo' ghi' buru. Pangajiân malem Senin. Ghi' buru. Ongghâ bâ' ka attas panggung. Ghi' padâ bân kassa'. Kèng ghun ngodâ'ân, nyamana Fathor. Èngghi, ghi' buru. Ghi' buru, Fathor. Mènta ngakan ka ghulâ. Mènta tisu, mènta pèssè, neng attas panggung, toju' abhâreng. Kenapa saya hargai? Beliau itu tidak punya dosa. Beliau itu tidak punya dosa. Sapa tahu jârèya sè nèrèt ghu-lagghu ka sowarghâ. Paham, ghi? Coba congo' empèyan, è Bhângkalan, bâdâ orèng abhângkang nèng-onèng pas ongghâ ka attas, entar ka ghulâ. Iyâ ngara, ghulâ ngara padâ sangan, iyâ ngara. Bâri' ghulâ neng Istana Lao', kaduwâ sè enga' kassa' entar ka kanto. Ongghâ ka attas panggung, pas ghulâ cèthak nè, ècongkottaghi bâri'. Kèng ghulâ neng-neng biyasa. Enten ghulâ ta' pegghel saka. Ampunten bâdâ nyama Mastur, ongghâ ka attas panggung, pas ju'-toju', ju'-toju'. Pon nga' nèka, pon. Lè biyasa pon ghulâ, artinya biasa. Kenapa saya hargai? Itu tadi, ada yang zahir, ada yang gaib. Ghulâ pernah ngèssè'è Lubangsa, dhimèn neng è masjid. Ternyata lambâ' bâdâ kèyaè bâk khilaf nyamana Kè Hazin, enga'. Lambâ' duka apa anu, apa kerapak, apa kerapak. Bâdâ ghulâ, ternyata pas anu, pas aberri' kopi ka ghulâ. Pas ternyata noro' satu mobil bhâreng ghulâ sampè' dâpa' ka Pakong. Saya sè ngawal è situ. Iyâ. Ternyata dâpa' ka mobil dung-tèdungan. Saya melihat begini, saya husnudzon saja. Saya bagus prasangka. Apa yang beliau lihat tidak saya lihat. Apa yang beliau ketahui tidak saya ketahui. Sehingga menurut saya, saya tak duga, lebih baik saya hargai. Gitu loh. Jelas sih? Mangkana jangan pernah meremehkan orang lain. "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa." Jangan kau sok suci, karena hanya Allah yang tahu siapa yang takut kepada Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Torè, ghulâ acarèta, embiyan malè, anu, malè Onèng bâbâk pamaham. Bâdâ sahabat sè ghu'-lagghu' maso' sowarghâ sambi la'-ghellâ'ân, kaka-kakan. Nyamana sahabat Nu'aiman. Nu'aiman nèka adalah sahabat sè lucu, sampè' Nabbhi dhibi' nèka kèk-ngalèkkèk capo' Nu'aiman. Bâdâ orèng ajhuwâl maddhu. Nèka hadis nèka, Pak. Bâdâ orèng ajhuwâl maddhu. Jhuwâl maddhu panèka ta' paju sakalè. Ma' bâdâ Nu'aiman dhâriyâ ka Kanjeng Nabbhi nèko Nu'aiman nè. Jhuwâl maddhu. Empèyan jhuwâl maddhu, ghi? Èngghi. Ta' paju sakalè, ghi? Bhunten. Torè noro' ghulâ, ghi. Pas sambi ka Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi nèka jhât bur-lebburna maddhu. Èsambi ka Kanjeng Nabbhi. Ngèrèng Kanjeng Nabbhi. Dhâ'âr, dhâ'âr. Marè dhâ'âr bân Kanjeng Nabbhi, Nu'aiman nèka ondur sakejjhâ' pas adhâbu, "Bâjâr ghânèka maddhu nèka." "Bâh, Nu'aiman, bânnè bâ'ân sè majâri nèka." "Bhunten, kan pangara ghulâ padâ terro majâr sampèyan. Sampèyan kan lebur ka maddhu. Ghulâ terro asadhâka'a ka sampèyan, ghulâ ta' andi' pèssè, dhâddhi sambi ka kanto sakalè." Orèng sè adhâghâng maddhu ghânèka ghi' ta' paju sakalè. Ngamponga ka sèra mon ta' ngampong ka sampèyan? Jhâ' Nabbhi apa sanèka? Sèra sè bângal ka Nabbhi Muhammad? Acong-ocongaghi mon bânnè Nu'aiman. Ghânèka Nu'aiman nèka masa nèka, Nabbhi Muhammad bhunten ta' pegghel. Justru Nu'aiman ghânèka menjadi penghibur Nabi. Coba. È kèyaè nèka pastè andi' nga' ghânèka. Teman-teman nga' ghânèka, ghânèka sè bâgjâ ta' ijab ghânèka, pastè andi'. Ghulâ compo' bâdâ. Bilâ la molè ghulâ dâri pangajiân, lem-malem dâ' bâdâ sè adântè'. Bâdâ sè adântè'. Bâdâ po-seppo pas ngoca', "Bâdâ roko'." Kalowar roko'. "Huh, mon satèya asikat kana' nèko." Ma' kaè èpènta'è roko'. Mon sampèyan kan biyasana mon tatemmo bân ma' kaè kan aberri' roko'. Mon ghânèka mènta roko', mènta jatah. Tapè jhât kodhu nga' ghânèka. Orèng nèka kan tidak harus begini loh, Pak, ya. Orèng nèka tidak harus begini. Repot lah bagian YouTuber. Posang. Orèng nèka kan tidak harus begini ketemu kiai. Ngghi. Bener, ngghi? Èngghi. Tapè mon lowar dâlemma ta' padâ. Paham? Lowar dâlemma ta' padâ. Nèka para rabu, ango abhânta sè can ghulâ, tar-catar sè penting ikhlas. Iyâ, jhâ' rèng bâdâ dhâng-kadhâng para rabu dem-dem kolek, nondhu' kèng nyoghugghâ. Betul? Nondhu' kèng nyoghugghâ. Lebih baik sampèyan nèka abhânta sabiyasa roco kèng ta' co-maroco. Kala' bâdâna bhâi. Sebab napa? Kalau orang itu berbuat tidak sepertinya, bukan dirinya, itu tidak akan pernah lama loh, Pak. Itu namanya tafaddul, pencitraan. Betul ya? Orang pencitraan itu tidak akan lama. Polana apolong bân mattowa ko'-mapoko' pas apajâng sonnat 100 raka'at. Dâri terro èalemma pas apajâng sonnat 100 raka'at. La buktèyaghi ghu mon dâpa' samènggu, kettokan. Betul? Padâ bân mantan anyar, sok-sok pèlak ro la. Aro sok-sok pèlak ro kabbhi ro lip service. Urusan bibir, ro. Sok-sok pèlak. Orèng rè ètemmo pèlak ta' pèlak, acongngo' mon bâdâ masalah. Betul? Sampai bâdâ bahasa seorang pujangga, "Itu temanmu setia apa tidak? Cari masalah kamu dengan dia. Kalau dia tetap setia, berarti itu adalah teman setiamu, teman sejatimu." Kadhâng orèng nèka kan ghun ngala'a parpan manis. Mon parpan paè' èdina. Betul? Apa? Mon ghi' merras, sapa sè ta' nyemma'a? Mon ghi' merras kabbhi nyemma'a. Kèng ternyata sala gulpong, ondur, dhi. Poko'en mon la bânnè karna Allah, pegghâ'. Betul? Mon la karna Allah, ittasal. Ma kana lillah, ittasal. Wa ma kana li ghairillah, infasal. Sesuatu yang karena Allah, ittasal, sambung. Tapè mon karena selain Allah, pegghâ'. Karena mon bânnè selainna Allah, pas niyatta ta' patè ikhlas, apana sè èkala'a, apana sè ètojjhu, Itu semua tidak akan pernah abadi dalam dunia. Karena dunia memang sudah dinyatakan oleh Allah adalah kesenangan yang menipu. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Sadaqallahul azim. Betul. Empèyan nèka biyasana. Apa bân ma' dârâ ka Kè Musleh? Ngèdingngaghi pangajiyân Kè Musleh. Locco biyasa. Dâpa' ka kanto ternyata ghulâ ghering. Kecewa empèyan. Tapè mon empèyan niat, "Arapa bân ma' ngajhiyâ ka Kè Musleh?" Iyâ jhâ' ko' niat ngajhi. Ta' kèra kecewa empèyan. Arapa bân ma' abinè rowa? Raddhin. Èlang raddhinna tompes. Bhender. Tapè mon niat dhi' neng dâlem atè, "Arapa bân ma' akabin?" Iyâ jhâ' rèng ko' terro katoronan. Selesai. Ta' andi' katoronan. Tompes. Tapè arapa bân ma' akabin? Iyâ jhâ' rèng lèrè tang judhu dhu bâdâ remma. Abit dhi'. Rèng karna Allah. Betul? Jhâ' rèng mon sè èkabhuto, umpama, bân lebur apaan dâri sè binè, jhâ'? Bibir. La ketthok bibir. Sambi, Pak. Kapolong tèdung bibir mon. Hah? Iyâ, jhâ' rèng ngoca' bibir rè kan ghun itlaqul juz wa iradatil kull. Kan begitu ya? Èngghi. Abâ' nèka sabâgiyân ghun sè èsebbhut, tapi yang dimaksud secara keseluruhan, rè. Masa' bân nompa' apa ka Jakarta? Nompa' sepur, kok. Tompa' sepur. Nompa' apa, Bân? Nompa' bis, kok. Nompa' apa, Bân? Nompa' pesawat, kok. Aro menyatakan keseluruhan, tapi yang dimaksud adalah sebagian. Gitu, iya. Paham, ghi? Ayo, mangkèn nèka sampèyan mabâdâ pangajiyân è ka'dinto, Baitur Rahmah ka'dinto. Torè ghulâ bân sampèyan niyat kaangghuy nèngghiyaghi syiar Allah. Mon niyat nèngghiyaghi syiar Allah, maka malem arè mangkèn tidak ada yang merasa lebih berjasa atas acara ini. Semuanya berjasa. Dhâggi', Pak. Mon tadâ' engko' Kè Samsun, ta' kèra dhâddhi pangajiân. Mon tadâ' engko' Kè Samsun, masjid ro ta' kèra ajhâlân. Anyan khotib sèttongnga, mon tadâ' engko', ta' kèra bâdâ khotbah, jâ. Pangoca', iyâ, can Kè Samsun, makè mon tadâ' engko' èko. Betul. Mangkèn nèka sè lebur acara nèka satu kesatuan nèka la polong. Ghellâ' bâdâ santrè, bâdâ penampilan kan? Bâdâ sholawat dâri Ulu Bangsa, bâdâ Musleh sè apidato, bâdâ YouTuber. Cobâ sampèyan èangghep masalah nè. Èangghep masalah bân sampèyan, polana sampèyan dhâng-kadhâng mon parappa'na nèka manjheng, pas sampèyan ta' peddhâng è budi. Èngghi, èngghi, bhender. Wah. Bân nèka moso ghun bân. Musibah bân. Tapè nèka ta' langkong, Bu, ta' langkong. Ngghi, Bu, ghi. Kaulâ mator ka sèra bhâi. Hargai YouTuber. YouTuber nèka sè madâpa' pidatona ghulâ sampè' dâpa' ka Jember, ka Kalimantan. Congo', ghuru, è dâlem, è bâbâ, komentar, NTB hadir. Bali hadir. Tenggo tako' congo', coro. Korea hadir. Insyaallah, can ko. Masa Korea hadir, can ko. Ya, Korea hadir. Karena memang ghulâ curiga, Korea hadir itu, mangkèn nèka ri'-bâri'na bâdâ orèng ka compo', komunitas pekerja Korea dâri Bangkalan ngonjhâng ghulâ. Oh, berarti bhender, can ghulâ. Mon enggak, asal ghulâ ta' patè parcajâ, Korea hadir. Ah, Korea ngèdingngaghi bân ta' Madhurâ, can. Mon Arab hadir, ghulâ parcajâ. Malaysia hadir, ghulâ parcajâ. Korea hadir. Ya, ternyata pajhât rèng Madhurâ dâpa' mandhem. Dhâddhi, bâdâ komunitas pekerja Madura, ka'dinto sè bâdâ neng Korea, nangghâ' pangajiân è Bangkalan ngonjhâng ghulâ. Oh, rowa sè Korea hadir, sè Korea. Nah, nèka mangkèn, tèngghâl nèka. Bân nèka anu polè, Bu. Kènè sèrè, Bu. Punya ada kendai mattowan asal, ya. Dhâddhi mangkèn ajhâk dhâddhi YouTuber èkasayang bân mattowan. Andi' lako tang manto. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka tan-tarètan kabbhi nèka. Nèka mon polana ghulâ makè nèng Jember napa ghuru, ètoro' bâdâ kassa YouTuber jhât lakar sè adântè. Nyaman mon nèng kassa sè bâk, anu, Muslim 88, mon sè kassa. Mon sè dinna' ya lè rèya la. Kèng ma' ngèdhing ko' jhâ' bâdâ è dimma. Berarti nèka ngèdhingngaghi malolo nèka. Nèka mon èrot-torot makè lagghu' ètabâng ghulâ ser-ser nèka. Kèng tapè ghulâ bhunga karena mereka menyampaikan, dhâddhi napa sè èpidatoaghi ghulâ malem arè mangkèn, bânnè ghun èkèdhingngaghi bân kandhângan, tapi juga bisa dinikmati oleh seluruh dunia. Bhâdhân moghâ barokah. Amin. Itu yang pertama. Yang kedua, Isra Mi'raj. Ghi' bhuru èpanglo sareng Pa' Sapro ghi' bhuru. Isra Mi'raj niku, Pak. Apa kèng ta' tao ngajhi, Cong, ghi' bhuru ghighir ka ghulâ. Polana ngoca' Isra Mi'raj. Isra Mi'raj, Cong, ghi'. Aro. Paham, can mbiyan ghilâ. Jhâ' rèng sè ghilâ sè bhendher. Ayo. Mbiyan lo-manglo orèng sè ngakasa. Tapè ternyata akasa sè bhendher. Manglo orèng ngoca' Isra Mi'raj. Èpanglo pon kassa. Apa kita tao ngajhi lagi? Jhâ' rèng sè bhendher Isra Mi'raj. Tadâ' bhendher. Repot rèng satèya rèya. Sè bhendher èangghep ta' jârèya. Pon, kita lanjut. Isra Mi'raj. Nèka adalah pencapaian tertinggi dari Nabi Muhammad. Ka'dinto melampaui kepada nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ka'dinto ada nabi sebelum Nabi Muhammad pernah meminta untuk bertemu Allah secara langsung. Pasèra nyamana? Nabi Musa. Ketika Nabi Musa meminta langsung, beliau ka'dinto minta ingin bertemu. Akhirnya Allah menjelaskan, "Musa, bâ'na rè ta' kèra mampu enjâ' ngabâs Sèngko'. Dina mara wa abâs ro ghunong, fa in istaqarra makanahu." Aro mon pagghun neng-enneng neng è kennengnganna, ajâriyâ berarti hebat. Coba bâ'na abâs jârèya ghunong jârèya. Ternyata para rabu, nalèkana falamma tajalla rabbuhu, kan bâdâ kan? Nèka, lil jabali ja'alahu dakka. Betul, betul. Apal kan? Wa kharra Musa sa'iqa. Ah, kan bâdâ kan? Nalèkana Allah ka'dinto mapaddhâng ka ghunong, Allah ka'dinto mapaddhâng ka ghunong, ja'alahu dakka. Ghunong ka'dinto langsung lulu lanta', hancur. Sampè' dâlâ cè' ancorra. Wa kharra Musa sa'iqa. Nabi Musa ka'dinto pas langsung semaput. Di-budi Nabi Musa san la jâgâ. "Dhu, Ghustè, nyo'on sapora, Ghustè. Abdhina ka'dinto orang yang pertama kali beriman ka ajunan. Dhigghâl abdhina makè ta' ngabâs ajunan. Abdhina ampon beriman. Abdhina imanna ka ajunan. Ajunan Pangèran abdhina. Bhunten ta' mènta dhika polè." Wahai Bapak Ibu, Nabi Musa yang minta, tapi ternyata tidak mampu. Nabi kaulâ bân ajunan tidak minta, tapi dipanggil dan ternyata mampu. Allahumma shalli ala Muhammad. Artèna apa, Kè? Èkabâlâ bi' ghulâ ghi? Pangkat rè ta' nèng tèro, Kè. Bâddhâna lalawè. Jelas. Nabi Musa sè mènta abâbâ, ternyata ta' mampu. Nabi Muhammad ta' mènta, ta' on-nyo'on, kaangghuy tapangghi bân Allah, èdhikanè, dan ternyata mampu. Mon la dâpa', mon jhât bâddhâna kowat, pagghun èparèngaghi. Mangkana mon bâdâ orèng èrèyan ka orèng, abâ'na dengghiyân ka orèng, karna ta' èberri' pangkat sè padâ, palèng ghendhengnga orèng. Betul? Wurudul imdad ala qadril isti'dad. Datangnya pertolongan itu atas kadar kemampuannya dia menerima. Siap apa tidak? Nèka pembahasan agak berat sedikit, dhigghâl ta' napa malè san-mèsan pelengngen. Èngghi. Kaulâ tanya ka sampèyan. Emmas ghâruwa sè dhâddhi emmas, èobbhâr ta' èobbhâr? Sip. Emmas ghâruwa sè dhâddhi emmas, èpentong ta' èpentong? Emmas ghâruwa sè pas dhâddhi emmas, èpalembu' ta' èpalembu'? Sip. Emmas sè pas dhâddhi emmas, sè pas dâlâ bâdâ nèng èsello' dhâddhi sello', èpotel ta' èpotel? Orèng rè mon rajâ musibana para rabu, ghu'-lagghu' pangkaddhâ tèngghi ajunan Allah. Kaulâ mator ka sampèyan. Pako rèya mon loros, Èpènthong ta' èpènthong? Pako mon bilu èbuwâng ta' èbuwâng? Iyâ, iyâ, la. Tanya'aghi ka orèng sè sukses-sukses mangkèn, ghuru, pasti berawal dari mellas. Nabi Muhammad nèka mon urusan musibah jhâ' tanya'aghi, èkadhibi'i. Lu jhâ' ghi' kènè' abana la sèdhâ. Marè sè panèka? Abana. Marè sè nèka? Ummina. Marè sè nèka? Embana. Marè sè nèka? Majhâdhi'na. Andi' rajhi. Nyamana Khadijah binta Khuwailid. Tidak pernah dimadu dari saking cintanya Nabi Muhammad kepada beliau. Hartanya sangat banyak, tapi karena èdukungngaghi ka perjuanganna Nabi Muhammad, para' sèdhâ'â ka'dinto, namong karè kalambhi sèttong, abel-tambel apolowan ka'dinto. Dhâri mèskèn. Rèng binè' panèka para rabu, sampè' sadhâjâ artana èbâghi ka Nabi Muhammad untuk perjuangan Nabi Muhammad. Ghânèka pas langsung sèdhâ. Korang napa Nabi Muhammad? Entar ka Thaif, dilempari batu. Ghulâ entar ka kanto ghi' buru jhâjhân, adâ' bâtona. Ya Aqua. Ya cap bâdâ. Korang apa engko'? Tisu dâlâ duwâ'. Ghun ta' èkakan. Bhender, ghi? Kabbhi bâdâ. Ghâruwa, iyâ, ghuru, iyâ, ta. Napa bâdâ kopina. Bân cem-samacemma. Sadhâjâna ka'dinto para rabu penghormatan ka dân ghulâ. Tapi Nabi Muhammad tidak pernah loh dihormat seperti itu. Tidak dihormat seperti itu. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi mon musibah bâdâ orèng pas ngoca', "Engko' cè' rajâna musibah, engko' cè' rajâna musibah." Kènè' bhâddheng Nabi Muhammad. Dhâddhi mon bâdâ orèng pas ngoca', "Kenapa Nabi Muhammad memiliki pencapaian tertinggi kadhi ka'dinto? Aponapa Nabi Muhammad ka'dinto ma' sampè' memiliki pencapaian tertinggi kadhi ka'dinto?" Ya, karena memang musibahnya memang sangat tinggi, sangat parah Nabi Muhammad. Kèng Nabi Muhammad sabar. Kenapa kok sabar? Karena memahami pasti ada hikmah di balik musibah itu. Dan kalau skenario Allah, mon lèkèng la kasokan Allah, tadâ' kasokanna Allah sè lopot. Wis la tao sabar, lopot. Mangkana santrè-santrè nèng è mondhuk, embiyan mellas, jâ-kajâ. Happy ending ghu lagghu'. Bah, nyaman. Nyaman. Justru orèng-orèng sè sogi-sogi ghuru mon è pamondhuk, ambu. Sengka. Sè ngajhi sengka. Justru sè kèn-mèskèn, abâ' patè sè ngajhi. Polana abâ' la ta' andi'. Paham, ghi? Ya, mon pottrana kèyaè dhâddhi kèyaè ta' la biyasa, kè. Betul? Pottrana kèyaè dhâddhi kèyaè la biyasa. Sè hebat rè mon bânnè pottrana kèyaè, pas ternyata para rabu, pas dhâddhi tokoh itu hebat. Mangkana sampèyan harus jadi tokoh. Mon aa ghuru terkenal ta' la kèng la bâdâ eppa'an. Ta' iyâ. Jhâ' binèna ghi' rèng kanto. Ghi' rèng kanto kèng bâdâ Bondowoso. Ghi' di kanto. Palèng Kè Samsul nèka ghi' la-bhâlâna. La-bhâlân mattowana èngghi. Èngghi, pipisan nèka. Èngghi. Mangkana. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nèka para rabu, la biyasa. Tapè ghulâ bân sampèyan sadhâjâ panèka para rabu parlo kaonèngè. Jangan pernah meremehkan orang yang bukan siapa-siapa. Contona, Imam Ghazali. Sèra Imam Ghazali, jhâ' abâna tokang sul sapatu. Bhender. Abâna tokang sul sapatu, tapè ternyata andi' pottra Imam Ghazali. Lah, kok bisa? Ya, jhâ' rèng sampèyan sè maca Qur'an, "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya, wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tudzillu man tasya." Sampèyan la malolo maca'an man tasya. Paghi' malolo, maghi' malolo, dumagri dubab ghânèka. Jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan la segghut maca man tasya, man tasya, man tasya. Ajunan aberri' kakoasaan dâ' ka orèng sè èkasokanè sareng ajunan. Nyabut kakoasaan dâri orèng sè èkasokanè sareng ajunan. Mamolja orèng sè èkasokanè sareng ajunan. Maèna orèng sè èkasokanè sareng ajunan. Paham, ghi? Èngghi. Ayo, semangat. Santrè lu-ghulu. Semangat. Jhâ' ngoca'an mon ana'na kabher dhâddhi kabher, Anan bârâso, dhâddhi bârâso. Ghulâ ta' setuju ghânèka. Anapa? Karena kèyaè bânnè olar. Ampon. Paham, ghi? Ya, oke. Nèka, mangkana pencapaian seperti ini tidak gratis loh, Pak, Bu. Tidak gratis. Artinya tidak gratis apa? Orèng nèka usaha sessa ghâllu. Sajâèpon istilana Aa Gym, dhâri Aa Gym. Orèng rè sè terro dhâddhiyâ orèng sè patèna cè' patèna, èparot ghâllu. Marè parot ghi' perres ghâllu. Buru pas bâdâ patèna. Pas ghi' tampong. Bhender. Dhâddhi mon sè anyama nyèyor bânnè pas bân-sarombân ghi' tampong. Marè tampong dâlem mes, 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 pas ghi' parot. Marè parot ghi' perres. Pas buru bâdâ patè. Bisep. Tapè dhâng-kadhâng ghulâ bân sampèyan nèka kadhâng kan nga' nèka ghi, ngadhebbhi musibah. Adhu, ghi' ta' marè sèttong nala dhâddheng sèttong nèka. Bâdâ kadhâng sampèyan kadhâng du-ngridu. "Ya Allah, ngakè' sogiyâ, embu' matè ko." Kadhâng kan sanèka ghi. Padahal kasokan Allah ta' èpangghi. Kèng kadhâng bâdâ hikmah sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah. Yâ, mon ghun masalah èkoca'è orèng, la biyasa, sè pentèng ta' lowang, Bu. Luqmanul Hakim, ghulâ ghi' buru morok è compo' tentang Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim nèka manossa abdan mamlukan, hamba sahaya yang dimiliki, artinya tidak memiliki apa? Tidak memiliki kebebasan. Beliau nèka celleng. Pas tatemmo bân orèng, pas ternyata para rabu pas èdhâbui, "Ma aqbaha wajhak," èkowa. "Huh, ma' cè' jhubâ'ân bân man," èkowa. "Ma aqbaha wajhak, ma' cè' jhubâ'ân bân man." Apa kata Luqmanul Hakim? Saporana, Pa'. "Ya hadza, he orèng, ta'ibun naqsya au fa'ilan naqsyi." Empèyan nèka mon ngoca'è ghulâ polana sè celleng, napa empèyan ngoca'è cètakan, napa sè nyètak? Berarti empèyan mon ngoca'è kaulâ, berarti empèyan ngoca'è sè aghâbây kaulâ. Boh, mon padâ-padâ terro dhâddhi orèng ghântheng. Bhender, ghi? Oh, padâ. Tapi hidup itu kan bukan sepintar mana kita memilih, tapi sejauh mana kita menerima atas keputusan Allah. Yâ, mon padâ mèlè, padâ terro dhâddhiyâ pottrana Habib, kana? Padâ terro dhâddhiyâ pottrana SBY, bhender? Padâ terro dhâddhi ana'na Pak Harto, padâ terro dhâddhi kandi. Tapè jhâ' rèng lèbât dhâddhi ana'na Bu Imin, Bu Namin, Astamin, Asrawin. Iyâ lèbât dâ' remma, iyâ la mayu. Jelas, sih? Iyâ, wes lah. "An-nasu min jihati tamtsil akfa, abuhum Adam wa ummuhum Hawa, fa iyakun fi aslihim syarafun yufakhiruna bihi, fattinu wal ma." Manossa rè dhâri dârâjhât dhâ-padâ, eppa'na padâ dhâri Adam, embu'na padâ dhâri Hawa. Mon andi' bhuju' sè ghus-bhâghus, jhâ' bu-ambuwâghin, pagghun èkaghâbây dhâri cellot, bân pagghun èkaghâbây dhâri aèng mannè. Tadâ' sè èkaghâbây dhâri susu Bear Brand. Engko' nyebbhut susu Bear Brand, kan biyasana susu rè sè èsarè mon musim corona, corona rè. Èngghi kan corona dâteng polè mangkèn. Ma' ter-pènter ghâllu corona rè mèlè bâkto. Ri'-bâri'ân ghi' Natalan ta' dâteng. Hah? Hah? Iyâ, hari raya Nyepi ta' dâteng. Iyâ, la para' tellasan, la dâteng, yâ. Jhâ' ma' ter-pènter ghâllu corona. Èngghi, umminna can sè kalowar mangkèn, Omikron can, èngghi. Omikron. Lagghu' eppa'an dâteng, Abikron. Taon polè nèka bhâkal dâteng polè, bân jâina lagghu'. Jaikron, lagghu'. Allah. Dhâr salamet kabbhi. Dhâr jhâuwâ dhâri panyakèt. Bhender-bhender moghâ dhâr parèngna sehat kabbhi. Yâ, mènta ka sapa nè? Mènta ka Allah. Jhâ' iyâ la ko'-tako'. Anjhân paling meningkat mangkèn nèka, nèka mon ghellâ' ghulâ nyongngo' data sudah sekitar 5.000 yang terjangkit. 5.000. Sapa'an, yâ? Mon can ko' sit mandhi duwâna bu'-embu' sè èberri' anu rowa, sombhângan corona ro. Kan bâdâ sè èberri' sombhângan. Pas ètanya'aghin, "Sombhângan apa rè, Lè'?" Cobing. Dhâri corona rè bhâi. Duh, terlanjang omor corona. Selain la bâji' ka corona, capo' jârèya paghi' terlanjang omor corona. Aduh. La pa-napa nongko. Ya mustajab, jhâ' du'aaghi terlanjang omor. Èngghi. Oke, pon, lanjut. Isra Mi'raj, pon, marè, pon. Nomor 2. Nomor 3 ghulâ matora. Ternyata Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto è bâktona Isra dan Mi'raj dipertemukan dengan nabi-nabi sebelumnya, itu apa maknanya? Nabi Muhammad itu dalam memimpin umat itu bisa sukses, salah satu kuncinya adalah belajar kepada sejarah masa lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga para rabu sampè' bâdâ dhâbu, "Al-fadlu lil mubtadi wa in ahsanal muqtadi." Kaulâ bân empèyan nèka mon sè kapo-seppo kodhu ngormat. Makè la paddhângnga cora' bhâghusân sè ngodâ. Kenapa? Al-fadlu lil mubtadi. Keutamaan itu tetap dimiliki oleh generasi sepuh. Wa in ahsanal muqtadi. Sekalipun secara kasat mata acora' bhâghusân sè ngodâ. Empèyan mon tatemmo bân sè wa-towa, ghuru. Hormat, ghuru. Pangoca', "Nu napa, Nom, jhâ' bân ta' tao apa, Nom?" Aroma kè ta' tao apa, dhâng-kadhâng èhlasan bân sè tao apa. Jelas, sih? Empèyan mangkèn mon makhorijul huruf kan komo. So, si, so, bas. Dulu nampas dulu. Ta, ji, tu, bat, ces. Ko, ki, ko, bak, kok. Arèya dâ' sè mandhi dâ'. Sè bâ'-lambâ' maca ro ta' komo sakalè. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Di-mandi. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bânnè astagfirullah, madam. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Mandi. Anapa? Atèna tulus. Keyakinanna luar biasa. Sènga' mon lambâ' ghi' masa penjajahan, kiyaè nèka makon santrèna dengan mudahnya. Wa' moso bâdâ è lao', mangka, sènga' jhâ' mundur, mundur salangka, kafir. Lho iyâ. È dimma bâdâ dalil mundur salangka kafir? Arèya sè èpakon langsung mantep, ghâli atèna, bungkol atèna, mangkat, Nèng, ta' mundur, jhâ'. Makè tèngghâr, makè tèmbhâk, yèbrèn, maju, jhâ' rèng tako' mundur, mon mundur, kafir. Kèng ma' salam, la rèya. Mon satèya. Kè Samsul makon. Wa' moso di bârâ'. Mangkat. Arè ngoca', Pak. Kat-mangkat dhibi'. Biyan ta' mangkat, nyoro ghulâ mangkat. Mangkèn nèka jhâ' bân-sarombân ro-nyoro orèng mon ta' sesuai bân bukti, bhender? Iyâ, ko. Aberri'na ca'-bâca'an, lancar rejekkè mellè soghi. Sè aberri' ta' soghi, ta' èbâca jhâ' bân na'-kana' jhâ'. Bhender, ko? Ta' èbâca. Pas ngoca' dâ' iyâ na'-kana' ro. Ma' polo rèbu gingkong, ma' ta' èbâca dhibi' makaè. Bhender, bhender? Iyâ, ko. Padahal mon lambâ' para rabu, ndak. Bilâ la èdhâbuwi bân kèyaè, mangkat. Sampè' dâri sakèng husnudzonna ka kèyaè, bâca'an nèka ta' sesuai bân maksod. Bâdâ santrè nèka, mon abit ta' ojhân, mon è compo' bâdâ okol nyamana, gulat, no. Salang bhântèng aghâr. Arèya mennang malolo. Sampè' kèyaè kasambu'. Jhâ' tang santrè roma mennang malolo, andi' du'a apa, yâ? Dibudin panggil bân kèyaè. "Kèyaè, Bang Ilyas, dâ' ka'dinto. Adu'a apa bân ma' mennang malolo?" "Bâh, sè èparèngè ajunan." "È dimma?" "Ènto tolèsanna ghi' bâdâ." Èkala' èbâghi, ka'dinto. Du'a, tolèsanna ngadhinga. Du'a aqiqah. Aqiqah. Bi'-dhibi' ini baca akeket. Du'a akèkèt. Bâ ma' jârèya baca rèya, Cong, jâ' rèng rè du'a akiko, akiko napa kèya? Akèkèt nèka. Dâri husnudzonna. Orèng nèka mon mangkat dâri yakin, mandhi, ma'. Pabânnya'è empèyan jâ' bâca'anna, pasèpa'è empèyan jâ' bâca'anna. Kè mon ta' yakin, ta' kèra mandhi. Bhender. Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi. Derajat na'-kana' dât-ngodâdhân ini harus berangkat dari satu keyakinan. Sapa sè ta' yakin, dâ' manfaat. Ya, padâna orèng, apa, rè-bârin, sè orèng Sidoarjo. Nompa' sepeda pancal, sepeda ontel, lakè' binè' ka Mekkah, 13 bulân. Ma' nyarè lako, can empèyan. Tapè jâ' ghânèka berdasarkan keyakinan. Ko' pagghun kodhu dâpa'. Dâpa'. Kaulâ acarèta, Bu. Lèbâr apa, Bâr? Kaulâ acarèta. Kaulâ onèng pangajiân dhi kaulâ ta' molè sakalè. Dâri Bhângkalan. Pas lem-malem bâdâ acara nèng è Sumenep. Ambu yang strategi kaulâ. Dung-tèdungan ghuru nèng sè è kamma jhâlân, lao jhâlân apa? Sè bâdâ jeddhing ghuru, iyâ. Ah, lao jhâlân. Bâdâ mosolla nèng kènè' ro. Ju'-toju', pas bâdâ ternyata musafir. Kaulâ tanya, "Mas, jenengan dari mana?" "Saya dari perbatasan Jawa Tengah, Jawa Barat." "Jalan kaki, can kaulâ." "Iya." Kaulâ ngoca', "Mas, saya mau tanya." "Apa?" "Apa kunci suksesnya jenengan bisa jalan kaki sejauh itu?" "Kalau saya ndak mungkin, Mas." "Napa, can?" "Saya punya guru di Banten." "Terus?" "Dia itu pasti, beliau itu pasti menugaskan salah satu santrinya, tiga sampai lima orang, setiap tahun untuk safar. Beliau pasti bilang, 'Kamu ke Sumenep, kamu ke Bangkalan, kamu ke sini, kamu ke sini, kamu ke sini.' Bila mana ada salah satu dari yang ditugas masih bertanya, 'Sumenep itu jauh apa tidak, Kiai?' Kiai ini pada, Bu, kamu gagal." Kaulâ ngoca', jhâ' sakèng ca' Madhurâ. "Ma' tarapas mah ghuru empiyan gini. Ghun ajâwâb, ghun atanya, 'Sumenep itu jauh apa tidak?' Kok langsung diberi kesimpulan gagal?" Apa kata dia? "Bila mana ada satu perintah itu masih ditanyakan, itu kiai saya meyakini tidak mungkin dikerjakan." Sih, ma' bânnya' sè aongghu rè kana. Mantep ya, mantep. Mantep ya, mantep. Iyâ. Dhâddhi mon bâdâ parènta rèya ghi' ètanya'aghi, arowa yakin kiyaèna ta' kèra èlaksana'aghi. Bilâ bâdâ parènta rèya ta' ètanya'aghi, bungkol atèna, sèpa' orèngnga. Coba. Jhâ' kabbhi nèka berangkat dari sebuah keyakinan. Dâremma kaulâ bân sampèyan terro sukses mon ta' andi' keyakinan sakalè. Jhâ' rèng Allah dhibi' sè adhâbu, "Ana inda dzanni abdi bi." Engko' mètorot sangka'na tang kabulâ. Mon tang kabulâ nyangka bhâghus, bi' engko' èberri'na bhâghus. Mon tang kabulâ nyangka jhubâ', berri'na jhubâ' bân engko'. Jelas? Paham, ghi? Nabi Muhammad nèka ndak pernah para rabu suudzon kepada Allah. Nabi Muhammad ini selalu husnudzon kepada Allah. È bâkto marè èantem bâto nga' nèka, nga' nèka. Nèka pas toju' nèng bâbâna kan kajuwân, dâri Thaif toju'. Ya Allah. Mènabi ka'dinto pajhât kèng musibah èparèngaghi sareng ajunan. Mènabi kèng karna kasala'an abdhina, nyo'on sapora abdhina. Mènabi kèng kèran jhât lè kasokanè bân ajunan, tèngghâl ta' ponapa, maghi berrâ'ân bân ka'dinto. Jadi begitu. Buru èparèng, nèng. Karena terus terang, orèng sè èparèngna pangkat sè tèngghi, bilâ amanah, mon ta' amanah, ta' bisa. Orèng wali ghâruwa, sè duwâna mandhi, nèkana mandhi, sampè' onèng ka ghulina orèng, aro la marè amanah, aro la marè èyettes. Mon ta' èyettes, ta' kèra èberri', jâ. Contona, mon pas ghulâ èberri' kasaktèyan, èbâ sanèka kalowar apoy. Wus, kalowar apoy. Wus, kalowar apoy. Arè mon pas èbâghi ka engko', ta' rèng dâ' karèna orèng, ko'. Bhender. Ngaghâ' bâdâ orèng la nyala ka engko', bâtek bân engko'. Wus. Ta' lepas katonon. Hah? Bhender? Anapa ghulâ bân empèyan ma' ta' èberri' malaèkat, ma' mon Nabi Muhammad ma' èberri' malaèkat? Nabi Muhammad nè kancana malaèkat Jibril. Coba. Anapa mon Nabi Muhammad ma' èberri' kanca malaèkat Jibril? Ma' mon Muslim ma' ta' èberri' kanca malaèkat Jibril? Mon Muslim èberri' kanca malaèkat Jibril, ta' èpanyaman neng-enneng tatangghâna Muslim. Ngaghâ' la nyala sakonè', ta' rèng ghun karè nyoro ka malaèkat Jibril. Pabisep. Patompes. Palembu. Tapè Nabi Muhammad enḍâ'. Makè èlasalaèn. Èlasalaèn, èpaancora. Èlasalaèn. Ternyata Nabi Muhammad èpatabâr. Ngèrèng ajunan, bhuto ponapa? Bhunten. Sampè' malaèkat sampè' toron. Ngèrèng mondhut ghunong sè palèng ghi-tèngghiyân, patompes bân abdhina. Kèng abdhina dâlla ta' tèghâ ka ajunan. Jhâ' malaèkat rè ta' andi' napso, dâlla cermet. Apa kata Nabi Muhammad? Tèghâ la ampon. Pola mè' rèng towana ta' noro', lagghu' pola mè' ana'na noro'. Jhâ' ma' bhâr-sabbhâr ghâllu. Arèya la Nabi ghulâ bân empèyan, ma' bhâr-sabbhâr ghâllu. Apa tidak bisa Nabi membalas? Bâh, Nabi Muhammad mon bâdâ paperrangan, nèng è adâ' nèng. Makè salang pacenthar-nyenthar nèng è adâ', sahabat sampè' èbingkènga Kanjeng Nabi. Kèng mon urusan pribadi, Nabi Muhammad la ngalaèn. Èdingngaghi, orèng rè mon la ngalaèn, pastè mennang. Orèng nèka mon la ngalaèn, pastè mennang. Kèng sè la ngala'na, bâk malarat. Arapa? Asam lambung. Bârâ tabu' rèng la ngalaè rè, kè. Anu rowa, deg-deg, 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 deg-deg. Ta' ngèdhâ tèdung, yâ. Bhender? Ta' ngèdhâ? Mangkana ca'èpon bâdâ ulama lambâ'. Èkoca'è nèng è pasar, "Kurang ajar, sampèyan. Ta' ghenna, sampèyan." Nèka, nèng sè nèka terros. Pegghel. Dâpa' molè, dâpa' ka roma, pas sabbhâr. Pangoca', "Ya Allah, ma' ta' èparèngè kasabbhârân abdhina langsung nyapora bâktona ka'dhissa'." Masya Allah. Nabi Isa rè ca'-koca'è pas adhâbu, "Kurang ajar, sampèyan, Nabi Isa." Pas Nabi Isa pas adhâbu, "Jazakallahu khaira. Semoga Allah males bhâghus ka sampèyan." Sakalangkong, ghi. Mon ta' teppa' ka engko'. Mon teppa' ka sampèyan jhâ' anu èkotem bindul mon tello'an bhâi maca la-pola. Tèngghi, Ma', ghi. Mangkana, torè mon terro andi'â pangkat tèngghi, osa pet-pangampet, osa bâ'-abâ'ân ka'dinto mènabi ngalamin sèttong musibah, jangan langsung mengambil satu kesimpulan. Kèng kadhâng bâdâ abâ' nèng anu kesimpulan. Pola kèng Allah la ta' nèser. Oh, mon la ta' nèser, pabhendhu la ri'-bâri'en, la èpatompes la ri'-bâri'en. Tèngghi? Pon. Lanjut. Kaulâ matora, kanto nèka tempatta na'-kana' ngajhi Qur'an, ngghi. Kanèserrè Kè Samsul. Kè Samsul panèka la seppo. Kè Samsul panèka butuh dukungan. Napa dukunganna? Pottrana sampèyan mon ngajhi ka ka'dinto dhuli atak. Karna mangkèn nèka mon na'-kana' ngajhi Qur'an, biyasana ta' padâ bân lambâ'. Bhender. Mon lambâ' ngènep, mon satèya Isya kadhâng ghi' ta' Isya la molè. Tatemmo èlang. Bhender? Heeh, ghi' ta' Isya mo-temmo la èlang. Mon pas Kè Samsul bâdâ tahlil, atahlil la ka romana tatangghâ, nèka biyasana santrè la tao. Arowa pas ngoca', "Adâ' kana', bhindhârâ kana'." Molè. Eppa'na bân embu'na pas ngoca', "Ma' molè kadâ', Cong?" Kèyaè atahlil. Oh, iyâ la, la toju' la. Embiyan dhâng-kadhâng para rabu, ana'na ka'dinto, ongghâ ta' ongghâ ka langghâr, ngajhi ta' ngajhi ka langghâr, sabbhân malem tadâ' kontrol. Kè Samsul pas adhâbu ka sampèyan, "Ana'na bâ'na ma' ta' ngajhi pèttong arè." Ai, masa', Kèyaè? Berarti pas taowan Kè Samsul tèmbhâng eppa'na. Bhender? Tapè mon sapèna sampè' maghrib ta' molè ghâridhu, berarti ghi' moljâ'ân arghâna sapèna tèmbhâng pottrana. Jhâ' sala'aghi ghu'-lagghu' mon ghulâ bân sampèyan ampon sobung omor, pottrana sampèyan ta' tao ngajhi Al-Qur'an, akhèrra HP-na èpamonyè Qur'an, pas èsabâ' è attas kobhurrâ sampèyan. Orèng dhâr-nyandhâr. Pas ko'-roko'an. Pas nge-vlog. "Halo, guys. Saya berada di kuburan ayah saya, guys. Pas èpapaddhâng pattokna. Ayah saya namanya Samsuddin, guys. Semoga beliau tenang di alam sana, wah. Aropan pas ngoca', "Jhâ' sakèng odi' polè, bhentengngaghi bi' engko', bân. Noro' bhendhem sakalè bân engko', bân." Sampèyan pas ngoca', "Itu ndak mungkin terjadi." Jhâ' ngoca' ndak mungkin terjadi. Jhâ' ngoca' ndak mungkin terjadi. Sè lambâ' ta' terjadi, sè terjadi. Apa yang tidak terjadi satèya, 2 bulân, 2 taon, 4 taon, 5 taon, bhâkal terjadi. Bhender? Èngghi. Ampon la buktèyaghi. Nèka sataon aghi', 2 taon aghi', la bâdâ mangkèn, la bâdâ. Jhâ' ri-bâri' la bâdâ, pon. Kobhurân èpoterrè MP3 Al-Qur'an. Bâdâ, pon. La maso' koran ri-bâri' kan? Èngghi, kobhurân èberri' MP3 Qur'an, è attasna kobhurân embu'en. Dhâddhi èpangèdingngaghi MP3. Ghellâ' non, orèng nèka mon ka kobhurân bânnè madâpa' Yasinna. Bânnè madâpa' bâca'anna, tapè madâpa' ghânjhârânna. Paham? Mangkana kowa, "Taqabbal wa ausil tsawabaha." Tarèma'aghi bân padâpa'aghi ghânjhârânna, bânnè bâca'anna. Mon sampèyan kan bhunten, kan jhât bâca'anna mon sè ghi' odi', sambi ngèdingngaghi MP3 Qur'an, ngèdhâ orèngnga. Padâ sampèyan ngèdingngaghi pidato ghulâ ghâruwa, na. Ta' ghidhâ tèdung, moter YouTube. Bhender? Alhamdulillah, ghulâ papidato, bâ'na nganga. Panjhârâ nyaman teppa' ka sè pèlak sampèyan ka ghulâ. Ghulâ papidato kadhibi'. Ma' pojhur bâdâ tokang syuting rèya. Bâdâ teman tidur, bân. Èngghi. Bâdâ sè lucu polè, nyan bânnya' sè acarèta ka engko'. Kaulâ kè mon atana kè, HP bi' kaulâ kè, dipoterrè sampèyan kè. Sambi ngoca' peleppa ghulâ kè, Pak. Kaulâ aghellâ' kadhibi' kè, can. Berarti engko' rè maghilâ'ân orèng, can. Hah? Èngghi can kaulâ engko' rè bâdâ maghilâ'ân orèng. Cek-ngocek sambi aghellâ' dhibi' kaulâ kè. Sampèyan cè' lètèr kè. Dhâddhi engko' lè èangghep rèng binè' lètèr. Berarti sè abhânta lètèran bân engko'. Èngghi, kèng ghulâ bhunga nè. Anapa? Mabhunga orèng rè kan rajâ ghânjhârânna. Sampèyan mangkèn nèka ngabâs kaulâ mangkèn nèka. Abhânta ngèdingngaghi kaulâ. Terros sampèyan ngèdingngaghi. Sampèyan aghellâ'. Oh, èlang sompek è roma, no. Marèna molè dâpa' abhânta ka sompekna, dâteng polè. Iyâ mayu, noro' pangajiân malolo bân malem. Pola mè' dâlâ lesso kèya di budina. Èngghi. Mangkana alhamdulillah, alhamdulillah. Ayo, pottrana sampèyan pangajhi Al-Qur'an nèka kanto, ghi. Kèng sènga' ngajhi Al-Qur'an nèka biyasana bâdâ forum khotmil Qur'an, bâdâ. Mon orèng hatam orèng salamet biyasana mon Sumenep, bâdâ. Sip. Ponapa ajhârân? Enjâ'. Bâdâ sè èpanangghâ'aghi drum band. Biyasana. È kanto tadâ'. Sip. Mon tadâ', tadâ'. Sè bâdâ, bâdâ. Drum band. Lagi. Kadhâng-kadhâng biayana sampè' ngabi' 20 ka 30 juta. Ko' man ta' tolong, itu bagus. Terrossaghi. Kèng ta' langkong, ghuruna berri' kèya. Oh, duwâ' bili nasè'en bân tellora. Orèng kandhângan bârâ' ongghu. Ente beri, dhâddhi ghun kèyaèna beri ano, ghun tarebbhâi rè kan. Masya Allah. Sala tellor paghi' nèng sè togel. Èporak dâ' iyâ, pas saparapat ro. Kèyaèna èangghep paè èbher. Bâjâna sampèyan mon ngabi' 30 juta, mellèyaghi embi' palèng sakonè'. Pangoca', "Dhu napa kè jhâ' ghun ghuru ngajhi?" Mayu ajhâri dhibi' mè' kèng mampu, bân. Ngajhâri ana' rè palengngen nè. Ko' bilân ana' sè kènè' ro, ngajhâri lambâ', "Aa, bâbâ," sè dâ' ro. Bâbâ ro, wah, adhu, wah, attas itu. Bâbâ, wah, èjâwâb, attas itu. Èghighirna ana' dhibi'. Kan sè kècca' rè mon ngajhâri orèng, mon ngajhâri ana', bo, brrr. Brrr. Mangkana makè kèyaè, è dimma bâdâ kèyaè, pottrana sè nèka. Bân mondhuk ka engko' bhâi, Cong. Adâ', mondhuk dissa' bhâi. Karna mon ngajhâri dhibi' nyè-nganyè. Ta' bhâjheng, yâ, polana eppa'na ghuruna. Hanya beberapa orang yang santri itu dâri pottrana, bân pottrana ngajhi ka abana, bân abana ka'dinto latèn, pottrana jhughân nganggep ka abana. Pottrana ka'dinto ngormat ka abana, bhâjjhreng ngajhina. Hanya beberapa itu yang ada. Ada lagi sih. Mangkana, ya. Kè Samsul du'aaghi ter lanjhâng omor. Mosolla bân masjid ka'dinto malar moghâ ter terrosa makmur. Bân pangajiân-pangajiân sè ka'dinto terros berjalan. Amin. Nah, kèng mon la marè hatam, Bu', kaulâ mènta tolong ka sampèyan. Pottrana sampèyan ajhâk ngajhi Al-Qur'an, jhâ' rot-torot bâriyâ, akhèrra Qur'anna dâlâ ambung bâdâ è romana. Mangkèn nèka bânnya' Qur'an ambung ètorot bân sampèyan ta' èbâca, pèra' ghun ghâbây kal-panangkal, wah, èsabâ' nèng yoger, biasana sabâ'. Panangkalla jin, panangkalla sèhèr, èbâca ta' èbâca. Èngghi. Kaulâ pernah carèta, insyaallah, segghut kaulâ carèta nèka. Kèng bi' kaulâ mangkèn ècarèta'aghi polè. Yâ engko' soro apidato 3 jam, penontonna molè. Karèng jârèya, jârèya. Yâ, rè, abâs, rè. Kaulâ nèng è Mekkah pernah neggur orèng ngajhi Al-Qur'an ajhurukong, Bu'. Nèng sini kan, Bu. Ajhurukong. Bi' kaulâ bisa nèka. Malis, saporan, jân. Apa itu? Bâ'na jârèya ngajhi Qur'an, iyâ. Arajâ èpatoron sokon, Bu. Lè, lè, arapa, yâ? Yâ cangkolang masa' rèng ngajhi Qur'an sokonganna kong-jurukong nga' jârèya. Apa, Cak? Malis. Ko saporan kèya. Apa, Cak? Bâ'na molaè ghellâ' sokona ta' jurukong, kèng ta' maca Qur'an. Ondur ghulâ, Pak. Ta' jhâlâ bhender. Neggur orèng maca Qur'an akong-jurukong, sè neggur ta' maca. Ya kan jelas kan? Qur'an itu diturunkan bânnè ghun èghâbây saddhâ'ân, kan? Qur'an itu diturunkan itu kan bânnè soro sabâ', tapi Qur'an itu diturunkan kan soro bâca. Mon untuk masalah akhlak, rèng Madhurâ nomer sèttong can ghulâ. Jhâ' mon ghâgghâr, rowa, Qur'anna, padâ iyâ. Lah iyâ, Pak. Bhender? Èbâca ta' èbâca? Napa iyâ? Sè ca'èpon Al-Qur'an, namanya, "Kamatsalil himar yahmilu asfar." Betul? Padâ bân himar, èbughi kèra nèka can, ngangko' napa? Ngangko' kètab. Lembaran-lembaran kètab rowa èangko'. Tapè ta' tao apa sè budi-budi. Lah padâ bhâi. Neggu' Qur'an kèng ta' tao èbâca. Apa kèya? Mangkana ca'èpon kaulâ bân sampèyan nèka, kawâjibhân maca Qur'an nèka saarè samalem 100 ayat. Bilâ korang dâri 100 ayat, berarti mon colo' gherrungan sampè' ka tabu' ka'dinto ta' èlèbâdhi Al-Qur'an, ka'dinto padâ bân roma robbu. Mon roma nèka robbu, berarti bânnya' ajinna. Mon roma nèka bânnya' ajinna, berarti orèng sè bâdâ è dâlem ampo kasurupan. Kan satèya bânnya' orèng akatèngka tan-nyètan rowa. Bhender? Bânnya' rèng atan-sètan rowa. Karena ta' toman maca'an. Kaulâ è compo' kan tahfidz program neng compo'. Na'-kana' santrè ghuru, langsung nèka kol 1 kadhâng la aweng-ghâruweng maca. Kaulâ ngoca' ka ana', "Cong, ka Aan, Cong, abâsaghi ro, maca Qur'an, Na'. Arowa ta' osa sampè' ngapallaghi. Ghân macan bhâi. Arè sèttong hurup la 10. Mangkana wa' sampè' dhung ta' tatèdung." Jadi, bâ'na rè jangan paksakan mereka tuh harus hafal sekian, harus hafal. La torot. Ghân macan bhâi kita la andi' ghânjhârân. Orèng rè mon satèya bânnya' rèng ta' toman neggu' Qur'an bân maca Qur'an, Cong. Kita alhamdulillah sukses menjadikan mereka neggu' Qur'an, tadhâdhung tatèdung bân Qur'an. Paham? Nèka. Jadi tujuannya aja kan begitu kan. Tolong, ayo, minta apa aja. Lebih sejam nih. Lebih. Sejam berapa? Sip. Bârâ neng-neng. Apa can tokang pidatona? Jhâ' nyè-manganyè. Pas bârâmpa cabbhi sè mon 3 jam. Makanya, mama towa. Iyâ, la iyâ. Mon korang ngonjhâng dhibi' can. Jhâ' bhisan sè asli ta' gratis, ollè ghun bhisan èrèng, ma' matowa bâ'na ghun. Ma' matowa bâ'na jârèya. Bâ'na bhisan bânnè bhisan nyorongko' bâ'na jârèya. Kennal ta' kennal bâ'na ka engko'. Kennal ta' kennal la ghighir. Jhâ' tang bhisan ta' roco, dâ' iyâ. Orèng lowar coma roco. Bhisan nè jhârâng abhânta bân ghulâ. Todus ka ghulâ, padâ senneng todus. Bâ'na binè bhisan nyorongko', bâ'na. Para rabu, saka'dinto. Ghulâ nèng è dâlem pèkkèran sanèka. Kenapa Quran itu sampai dibentuk mushaf sekarang? Kan mushaf kan, ngghi? Dibentuk mushaf. Padahal di masa Nabi tidak ada mushaf. Kan tidak ada kan? Di masa Sayyidina Abu Bakar, tidak ada. Di masa Umar, tidak ada. Baru kemudian kan èkoca' Al-Khattul Utsmani di masa Sayyidina Utsman. Aponapa ka'dinto mushaf ka'dinto para rabu sampai ada 30 juz kayak sekarang? Karena itu tujuannya Quran ka'dinto malè ta' èlang. Penghafal Al-Quran bânnya' wafat di medan peperangan. Ayo. Bânnya' wafat di medan peperangan. Coba. Sedangkan dalam Al-Quran, Allah ka'dinto adhâbu ajâgâ Al-Quran ta' ngangghuy mutakallim wahdah, tapè ngangghuy mutakallim ma'al ghair. "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun." Kami yang menurunkan Al-Quran dan kami yang akan menjaga Al-Quran. Bila kami, berarti bukan hanya Allah yang punya peran serta untuk menjaga Al-Quran, tapi semua kita punya kewajiban untuk menjaga Al-Quran. Mangkèn mushaf bâdâ, pon. Mushaf bâdâ. Mon lambâ' orèng hatam 3 arè sakalèyan, hatam. Samalem, hatam. Yang siang, hatam. Saarè samalem hatam du kalè, biyasa. Lambâ'. Jhâ' dâ' budi, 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 jhâ' tadâ', jhâ' tadâ'. Maka ka'dinto kodhu mabâdâ program para rabu dâ' remma sè padâ hafal Quran. Mangkana mangkèn nèka bânnya' tahfidz, tahfidz, tahfidz. Ghuru maksodda na'-kana' nèka, mon la ngapallaghi, dhu masa' pas ta' èbâca'a. Jhâ' rèng abâ'na la hafal. Mon ta' sanèka, ta' maca Quran. Buktèna, iyâ bâ'-abâ'na. Jhâ' mangkèn tao maca Quran ta' maca. Mon ta' kèngèng paksa, betul? Palèng ghun bulân Ramadan. Bulân Ramadan mon hatam. Jhâ' rèng kadhâng hatam kèng polana ngampong ka masjid. Apa? Darusan. Darusan bânnya'an rèng-ghurèng ètèmbhâng ca'-bâca'anna. Dhu ca'-bâca'anna ngabi' nèng salembâr, rèng-ghurèngnga ngabi' sapèrèng. Apa? Mon bilân kadhi Imam Syafi'i, mazhab beliau, saarè samalem hatam du kalè. Imam Malik bin Anas, saarè samalem hatam du kalè. Mon ghulâ bân sampèyan kan bhunten, sampè' ngabi' 3 juz can ghulâ. Juz Marjan. Juz Alpukat. Das juz. Bânnè pas juz Al-Qur'an. Kan begitu kan? Èngghi. Lah nèka beda loh, masa dari masa ke masa nèka beda. Dhâddhi nyarèyaghi cara dâ' remma sè lebur maca Qur'an. Mangkèn nèka èghâbâyyaghi grup mangkèn nèka, grup WA. Sehari sejuz, sehari sejuz, sehari sejuz, one day one juz, one day one juz. Èngghi, bâdâ adminna. Mon sè la marè nyetor, pas ngoca', "Saya sudah, saya sudah." Padahal ta' maca, ya. Ma' dhâddhi nèng è WA sè jujur. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng para rabu. Bâdâ bâcaan ngala' sejuz, sejuz, sejuz rowa. Aro dhâng-kadhâng, aro bânnè pas marè kabbhi. Aro mon ètotop, aro bâdâ tanto marè. Kèng polana dhin kancana ètotop, noro' ètotop. Iyâ. Sanè koca', "Marè bâ'na la, marè." Marè apa? Iyâ marè notop. Paham, ghi? Nèka kabâdâ'ân mangkèn. Maca shalawat nariyah, ghulâ bân sampèyan pas èberri' alat. Dâ' remma sè marè, Pa' Ibu, 444. Ngangghuy apa? Iyâ rowa, sè mèra ro. Iyâ bâdâ anu rowa, ènga' kacang. Saghâ, ngangghuy saghâ. Aro dhâng-kadhâng na'-kana', mon teppa' ka sè nakal, arakor. Bâcana ta' dâpa'. Bâdâ kadhâng maca la ilaha illallah, sarwa kè, èngghi, wa. Sarwa ro 70.000. Apa dhâng-kadhâng sala maca la ilaha illallah, santa'an tasbihna tèmbhâng bâcana. La ilaha illallah, la ilaha illallah. È dinna' 100, è dinna' ghi' ollè 33. Arè zamanna satèya la. Dâ' budi bâ' dâ' remma. Yâ tao apa ca'na ana' rè la. Masa mereka dan masa kita sudah berbeda. Makanya jangan dipaksa anak kita sama dengan kita. Karena mereka itu sengaja oleh Allah diciptakan untuk hidup pada suatu masa yang tidak sama dengan masa kita. Mon bâ ghulâ acarèta ka ana' sè mondhughâ, "Abah lambâ' mèskèn, Cong. Abah lambâ' ta' andi' apa. Mondhuk rèya cè' malaradhâ." Iyâ, pangoca' ana' ghulâ, "Dhigghâl sampèyan bhâi sè mondhuk." Ini na'-kana' satèya, iyâ, kor la mondhuk lè mayu, la ollè ta' ollè la jâ' iyâ. Pola mè' ollè barokana mè' mondhuk tèngghi. Apa èngghi sampèyan nèka torè ghân mondhuk ollè sakalangkong. Iyâ, ta' osa hafal Ihya, dâ', hafal Ihya, dâ', emma. Èngghi, lè sini, sè penting la mondhuk bâjâna hadiran masjid, bâdâ sholat berjamaah, noro' sholat berjamaah. Bâdâ dhâggi'ân sampèyan bâjâna hadiran pangajiân, ta' hadir pangajiân. Ngartè ta' ngartè, motem. Sampèyan mon nèng masyarakat ta' kèra tanya'aghi. Èkenna'an dâpa' ka halaman bârâmpa? Adâ'. Sandhing masyarakat palèng ghun sanèka. Bisa mimpin tahlil? Bisa. Kamma mik? Alèm. Alèm. Ila hadratin dairah, amakomo. Hadratin, hadratin, alèm la. Makè la sala harkat, alèm. Alèm, kor la bâdâ ilan aja. Al-Fatihatu ila khususon. Nah, makè la pot-lopot dan orèng. Allah. Iyâ. Ijâ bâreng bâdâ tangan, Tin. Iyâ, la, Tin. Bâdâ tangan, Tin. Dua apa? Dhâddhi, sè penting, anu, sè penting andi' èlmo. Ollè soro sambutan, pènter. Soro ngaterraghi bâdâ rèng abhâkalan. Nah, iyâ. Soro makabin orèng, sèpa. Wah, alèm jadi la, alèm. Maca talqin, sèpa. Makè alèm soro maca talqin. Nèka, Tad, maca talqin, mèn, saporana. Kèng ghulâ ta' biyasa. Anapa? Tako'an ghulâ. Tako' jâgâ polè. Èsoro awudu'i rèng mayyit, pas ngoca', "Wah, ampon, ta' biyasa." Èsoro atahlil, pas ngoca', "Dhigghâl sè seppo bhâi, ta' kèra èsoro polè jâ." Pas ngoca', la toron. Ghulâ ngoca' makè ka na'-ana', "Cong, kesempatan tidak akan pernah datang dua kali." Labân, labân. Labân. Mon sala, Bah, ma' ngonjhâng. Apa ta' iyâ? Mon ghun la nyala'aghi, ma' ta' apidato dhibi'. Bhender? Embiyan ngonjhâng ghulâ. Kan berarti embiyan parcajâ ka ghulâ. Betul? Ta' kèra ngonjhâng mon embiyan ta' parcajâ, kan? Dhâggi' pas ghulâ apidato, wah, sala, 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 embiyan. Mana iyâ pidato? Ah, ngonjhâng. Ghulâ makè kana' sanèka. Aro mon ta' kèng parcajâ, ta' kèra ngonjhâng. Ghulâ toron bân ta' mènta. La mangkat ngonjhâng la iyâ, ta' ngonjhâng la iyâ. Paham, kan? No problem. Aduh, mana nyarè lako mèkkèrna orèng malolo. È dissa' cocok, è dissa' ta' kèra cocok, ya. Mon pas arèya pas cocok kabbhi, ghilâ nyaman. Ada orèng cocok kabbhi. Anèka mangkèn nèka sè ta' molè, bânnè kèng ta' molè. Kèng ta' nemmo pamolèyan. Kadhâng ngèdhâlem ghâllu. Bhender? Ngèdhâlem ghâllu. Aro palèng iyâ bâdâ sè cè' bhutona ka ghulâ pidato, korang abit, korang abit. Tapè ta' sakabbhina dâ' iyâ. Hah? Kan bâdâ ngoca', "Mowana sèttong, tapè wa qulubuhum syatta," atèna cèr-kalacèr. Èngghi sè lebur ka ghulâ, pidato 3 jhâm. Sè ta' lebur, huh, nambâi polè. Kan begitu, kan? Mangkana ta' ra-mara khairul umur wah, kala' dheng-seddheng. Dâi, mangkana ko' ambuwâ. Iyâ, sè senneng soro terros. Sè cermet. Nah, para rabu, demikian. Arèya akal mon rèng terro ambuwâ. Anik, akalla ghulâ cè' ngabâlâ ka tokang pidato. Rèng tokang pidato nè jhâ' bit-abit. Orèng mon tadâ' lesso dâ' gheddur, aro lesso kèya tadâ'. Kèng sè palèng nyaman nèka napa? Papadâ bân rèng binè' ambu ghi' ta' marè, ro. Ghi' parappa'na bur-lebur, ambu, Pak. Aro ghâghirân, cermet kèng ghâghirân, ro. Kan ghâghirân, ro. Aro kabhuru sè ngandhângnga polè, iyâ. Iyâ kan anu, bâdâ polè pidatona Ki Musleh. Kan èko kata Ki, ghâghirân, ro. Ghâghirân, bâdâ polè Ki Musleh pidatona. Ghâghirân. Coba mon marè bâdâ lesso, aduh, ngèdhep, ah. Ngandhângnga polè, Pak, ngoca', "Huh, ma' la jârèya monolog." Ma' la Ki Musleh monolog pidato. Jâ' iyâ. Mon marè ghi' ta' ambu, ro. Ma' èpamarè, ghi' ta' marè, èpamambu, Pak. Mambu, ghâghirân, ro. Demikian yang bisa saya sampaikan. Bâri' du'aaghi Kè Samsul nèka dhâr sèhadhâ, mandhâr lanjhâng omor, tempat ka'dinto mandhâr moghâ dhâr sajâna ma'mor, bân mandhâr moghâ dhâr santrèna ollè ilmu manfaat barokah, alumni-alumnina mandhâr moghâ dhâddhi orèng sè manfaat è masyarakat, bân mandhâr moghâ masjid ka'dinto para rabu ma'mur dâri sholat berjamaah. Bi hurmatil Fatihah. Langsung doa ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika nastaghits, min adzabika nastajir. Aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ainin. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mènabi ollè èdhi ka tuan rumah, dân ghulâ ta' bisa noro' ramah tamah. Mual. Terro istirahat, Pak. Mènabi ollè èdhi. Ka'dinto.